Tak doctor o nairwi, tak chwng borti ma tongkha, bo hangma rok nasai maya wngwi tongo. DWS tangbedek habanogo complain khlai thangthani khoroksa Tiprasa bujakha Sujit Debbarma mungwi. Bujaknaini kami Chakmaghat Rangintila kamini koktwmani bisingtwi saimankha Sujit Debbarma borokni church nogo 6 month twi thangwi sogwiya hwnwi. DWS habanogo complain rwi phirok phuru lama kasui bujakna nangkha Sujit Debbarma. Kokthumnaini bwskango sai khwna rwkha bunairokni mung Probir Debbarma, Borjomohon Debbarma, Moniranjan Debbarma tei Siro Debbarma. Borok khorokbrwi Sujit Debbarmano nogo thangwi naitukha bunani bagwi. Yagulo nogo thangwi malaya wngwi lama kasui swprakha Sujit Debbarmano. Yagulo belai khe sak dukhu manma bai saknai nogo rohorjakha. Yagulo naimwthangni thani mamla bo khaijakha. Naitongdi Choyakarwi Kwtal Yapri News. Acha, tini gothona tamo wngwi ringmani kwlaikha? Belai no hambai. Tini 12 tarik August 2025. Tini ang Kalyanpur block ni under o social audit, Poschim Kunjobon VC o social audit khai phaimani yagulo Korbit hinwi khoroksa tongo. Bini bo para Rongitila, ani bo to Rongitila. Bo ano call khaio, nwng bo jaga hinwi, nini girja dari rw phaidi hingkhe sok chanai hinwi sao. Hingkhe kai ang aphuru tamgwi hin sakha, dara tamgwi hinwi. Phiya bo aphuru kai nwng nogo phaidi hinwi ano bunani hinwi tongo. Hingkhe kai ang ani kam social audit khaimani kam paiya koi, ang nogo phaikha. Hingkhe kai ani family ni nogo bo, ani nogo phaiphuru borok khorokbrwi. Porbit, tei Silo, Borjomohon, tei Monoranjan, tei Porboranjan. Ani nogo phai ano rw thangphu bunani hinwi. Hingkhe er pore ang phaikha. Thik 3:30, 3:45 minute o ang Chakmaghat o phai sobaikha, bano bathakdi hinwi Porbit. Hingkhe ang bathakha, bathakmani pore nwng tamani mungwi eko DWS o complain di sao, twi maya hingkhe. Hingkhe chwng to nini mungwi complain riya, chwng to chini girja o tamo twi maya 6 mas doriya hinwi se chwng DWS rokno sao. Er pore bo ano loge loge no chabi sengnai wngwi segwi ano eko bokhorogo rikhipkha, hingkhe ani helmet tongwi si, hingkhe ang rokhang si ulkhai eko oro bukha, ang loge loge no kwlai thangkha, oro bui ano oro thwi ta phai tongo eko. Er pore o jaga bo rikha ano khiklai it bai rio, naidi o jaga. Tom bai buma kwlaikha abo? Bo abo eko bai tamo bini eko it bai da nangkha na cycle chabi da rikha saimanya, ang nervous wng thangkha. Er pore kheno eko thwi rok joto, joto wngkha kwlaikha thwi rok. Hingkhe ang tabuk lama sosai maya, hingkhe mo kanchwlwi bo joto eko kichikjak, ang tabuk se nogo sopaio, ang badotamulok mankha. Eko ang er pore khe doctor thangkha. Eko oro bo robonjak, naidi jotono. Oro bo robonjak, Porbit Debbarma bo. Bo khoroksa mafia, bo obo hai hingkhe to duniya eko mane elaka rok tongmanglak, naidi ang phunukha doctor bo, Teliamura hospital o, er pore bithi rok injection rikha, er pore tabuk lama hosai maya ang tongo, ang doctor thanai, tei ang bini mungwi FIR copy bo ma khaikha hasi. Hingkhe karon chini bagwi safety tong nangnai, hingkhe bo bahai khe obo hai wngnai ba, aboni bagwi no norok kisa ani bagwi ang safety, ang subichar saio hinwi ang kaisa thana o Mongyakam PS ang FIR khaikha. Aswkno hambai.